Navê te çi bû? Navê min Abdullah Uygur. Tu ji te. Seba vê sokaqê sê caran min ji muxtar re gotî, muxtarê mehelê. Muxtarê Kaynartepe mehelê min sê caran jê re gotî, wî jî ji min re got min me sê cara, çar cara me dayî min tehêtî halê gotî tengê erebe nakeviyê dar sokaqê yê nizanim çi heyê û na çê nekir. Got vê hêla me çêkirî, vê hêla çêkirî em pabo kevran. Û vira jî bozix yanî xerabey. Tew nabe. Vira tew nabe. Ez te re bêjim lexema vira jî nabe. Her roj cîkî diteqe, her roj cîkî teqe. Em em ji bîna mirin. Yekî nayê? Kes nayê. Min zane avra. Avra bozix e. Wallahî vira bozix e. Erê. Awê dira mesela wa li ber dikana min jî hên wêrê ew jî awê bîna wî alî ye. Ew jî me carkî vedike û qet xwe nade ber pera jî. Wer hasilî em ji bîna dimirin. Way ana van dera çê dikin. Way van dera çê dikin. Em dixwazin ke were vira jî çê bike û em jî însanê vê mehelê ne, em jî vê dewletê ne. Em ê Diyarbekir in. Em gijî kurmanc in. Em dixwazin ke were çê bike piçikî serê me jî bilind bibe. Ben Ahmet Elhaman. Yaklaşık olarak 20 yıldan beri bu sokakta pazartesi günleri pazar kuruluyor. Cumartesi günleri de yanık köşe kuruluyor. Yıllardan beri de orası yapılmasına rağmen bizim sokağımız yapılmıyor. Yani ben yetkililere sesleniyorum. Bu sokağı neden yıllardan beridir yapmıyorlar? Özellikle pazartesi günleri pazar kuruluyor burada. Çalışanlara da ızdıraptır. Geçen vatandaşlara da ızdıraptır. Her taraf berbattır. Arka sokaklar, bir aşağı sokaklar temiz olmasına rağmen sökülüp tekrar yapıldı. Fakat bizim bu sokağa el atılmadı. Yani bu...